Morning, guys. So, adi ak yana ha basketball court, may-ada ak nakita didi nga nanginginahanglan hin bulig. So, hin-o man ito baga makuan it kasingkasing, iton mayumon kasingkasing, maumon kasingkasing, adi nangangarad hin bulig kay it ira anak. Nagkumatos ini daw mga pira ka semana, tay? Mga duha ka semana. So, adi yana hira magpapa-AICS ha munisipyo. So, ini hira in taga Rawis ini hira, sakop it San Jorge. So, kun hin-o man it pagkaruyag hini makabulig. So, alayon na la kita baga pag-share hini nga video kay kairong bata. Kita it sitwasyon niya, o baga nagkatos kuno niya mga duha ka semana. So, kun hin-o man diyat maumon it kasingkasing, alayon na la kita pag-share hini nga video. Kay kairo man taon man, dida liwat nga makuri it mga pangabuhi. So, kun hin-o man it mga maumon it kasingkasing dida, ay alayon na la kita pagkita hini nga aton sitwasyon it bata. Pira ka tuig ini hiya, tay? Upat ka tuig ini hiya. So, kikitaon ta it iya sitwasyon it iya mga kamot. Pareho-pareho na iya hin kuan, gumasa na masyado. Taada it kabutangan. Makuri na makalakat. Di na nakakayakan. Pero nagtatangis gihapon hiya, oh. So, kun hin-o man diyat baga makuan it mga kasingkasing, mga makabulig hini nga kabutangan hini nga bata. Alayon na la kita pag-share hini nga amon video. Ako ngani, waray gad ak hini yana kun kasadang nga ibulig ha ira. Kay usa man la ako nga public servant, kapitan nga kapos. So, adi may-ada ak didi ginhahatag ha ira, una pala naghatag 100, pero baga naantig man kini nga ira istorya, kay kairo man liwat. So, magdadagdag na la ak ha ira 500. Kay kairo man la it mga tawo, tawo man siguro. Waray la it siguro hira baga makuan liwat, madaupan nga iba. So, yana, tatagan ko la hira 500, dagdag ko kanina kay tawo man kami liwat, kapos gad kami, pero tawo, nakikita ko it sitwasyon, makuri gud. So, yana, tay, di pa gad ak nasahod ha Facebook ngan ha YouTube, pero karuyag ko la makabulig, adi may-ada ak hatag ha ira 500, plus kanina 100, bulig ko ha ira, bali 600 na la ak ginhatag, intawon man. Ano masisiring mo, tay? Salamat han bulig mo. Rene Cabubas sa vlog. Makikita mo ito, permi, pero paki-follow na la, paki-follow na la, and share na la. Thank you liwat han Salamat, ha. Thank you. Sana nga, kumbaga, mamay-ada kita hin panahon. So, magbibiling pa kita hin iba nga makakabulig ha iyo. Thank you.